Rusiye Makedoniya ve Balkanlarnıñ siyasetine qarışa. Bu malümat qaparcılıq ve cinayetler taqiqatı boyunca leyhanıñ tarafından aşkâr etile. Şu cümleden, qayd etilgeni kibi, Rusiyeniñ tış istihbaratı ve Baş taqiqat idaresiniñ zabitleri em de Rusiye Federatsiyası elçihanesiniñ hadimleri Balkanlarınıñ iç siyasetine tesir ete edi. Böyleliknen Kreml öz menfaatını qoruy ve olarnıñ NATOğa qoşulmasına keder etecek ola. Bu delillerni tasdıqlağan vesiqalar Makedoniya ükümetine gizli sürette berildi. Soñki doquz yıl devamında bu memlekette Kremlniñ ciddiy teşviqatı alıp barıla, şu sırada Rusiye istihbarat qısmetleri çalışa edi, denile Makedoniya kontristihbarat ve havfsızlıq hızmetiniñ reberi adına azırlanılğan Esabatta, istihbaratnıñ fikrine köre, bu plannıñ maqsadı Makedoniyanıñ Moskva siyasetine bağlı olması. Kontristihbaratnıñ esabatlarından birinde Rusiye Federatsiyasınıñ elçisi Oleg Şçerbak ve Makedoniya Tış işler nazirliginiñ hadimi arasında subetniñ ayrı qısımları ketirile. Rusiye diplomatı aytqanı kibi, Kremlniñ maqsadı, Balkanlarda bitaraf memleketlerniñ yolağını yaratmaq, Çernogoriya, Bosniya ve Gertsegovina, Makedoniya ve Sırvastindannıñ.